Atletas kontinjente 15 husi Komité Paralímpiku Nasionál Timor-Leste, to'o hikas Timor-Leste, hafoin partisipa Jogu ASEAN Para Games ba dala 11 iha Solo, Indonézia. Atletas kontinjente defisiente hamutuk 15 ne'e kompostu husi modalidade desportiva tolu hanesan Federasaun Atletizmu Timor-Leste na'in neen, Federasaun Tenis Meza na'in lima, no Federasaun Powerlifting na'in haat. Atletas kontinjente defisiente hirak ne'e to'o Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha tuku 12 liu minutu 45. Hafoin atleta hirak ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili, segunda-feira semana ne'e. Atleta sira-ne'e simu diretamente husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento Lopes, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, no akompaña husi Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha. Iha uma medalla sira ne'ebé iha, ha'u sente kontente tebes tanba buat ne'ebé ha'u sá promete ha'u konsege realiza duni. Tanba iha antes ne'ebé ha'u hasoru dezafiu, iha ai-laran, iha dezafiu mak hanesan mosu fallansu, iha ne'ebé sira halo kanselamentu ba ha'u-nia viajen ida-ne'e, maibé ami husi klube Capsem Sport, ho be ha'u-nia treinadór Rui Alves, ami buka, esforsu ezije ba sira federasaun, sira PNTL, no ami lori malu to'o mai iha sede ke sira ami konsege. Agradese tebes ba Na'i Maromak tanba buat hotu Na'i Maromak mak halo mai ami atu be ne'e. Se dehan katak dehan ami-nia forsa, ha'u sente forsa la to'o. Ida-ne'e hanesan kontente, kontente, kontente loos bele lori ita-nia nasaun ne'e, maski ki'ikoan, ema hotu hanesan dehan fó agradese mai ami, tanba ami joga mós loos ho nasaun ida ne'ebé mak ki'ikoan, ne'ebé ami sente hanesan kontente, orgullu tebes, agradese tebes ba Na'i Maromak Jesus Kristu, Aman Maromak, no mós ita-nia matebian sira ne'ebé mak tuir mai ami, no papá mós tuir hamutuk katak. No mós ba família, liuliu ba matebian husi Timor, husi ne'ebé mate ba iha bandeira nasionál, no mós matebian husi família nian, agradese tanba ho orgullu, la sente kolen, wainhira bá kompete ne'ebá ema ho nasaun ne'ebé avansadu tebes. Ema la hanesan ho nasaun, ita-nia nasaun. Maibé ho kontente, ho esforsu kolen, sente kolen, maibé ho esforsu maka'as, ami bele hetan duni medalla osan-mean ne'e. Atleta forte besi, kontente. Mezmu ita bá ho kondisoens ne'ebé limitadu. Ho nasaun ke situasaun, ita-nia orsamentu, ita-nia problema barak. Maibé governu konsege apoiu atleta sira ba polísia. Ami sente di'ak, orgullu, ami mós agradese ba nasaun, ba governu, ba Sekretaria Juventude, ne'ebé maka kria ona preparasaun durante mai ami fulan tolu nia laran, ho buat ne'ebé sufisiente. To'o ami bá jogu, ya, ami husi modalidade tolu ne'e konsege hetan hotu rezultadu di'ak. Iha sorin seluk, treinadór husi Federasaun Tenis Meza, Mário Francisco Correia Ximenes, mós orgullu tebes ho rezultadu ne'ebé atleta sira hetan iha eventu internasionál ne'e. Federasaun Tenis Meza Defisiente Timor-Leste ne'e, ami sente orgullu tebetebes ho ami-nia atleta sira ne'ebé mak bá hetan rezultadu di'ak. Iha ne'ebá, iha ASEAN Para Games ne'e, iha mensajen ne'e maka ami haree katak, dehan katak ho sira-nia obstákulu ne'ebé iha, ho sira-nia limitasoens ne'ebé iha, sira bele hetan prestasaun ne'ebé di'ak. I ami mós hakarak hato'o ami-nia agradesimentu, obrigadu ba Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, no mós ba CNPTL, ne'ebé durante ne'e fó suporta, fó apoiu maka'as mai ami, hahú husi preparasaun to'o ohin loron. Ne'ebé ita hetan rezultadu di'ak. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, hateten, prestasaun ne'ebé atleta sira hetan ne'e sei inspira timoroan sira seluk atu bele hatudu sira-nia talentu. Ida ita fó espasu sufisiente, ita rekoñese ita-nia maluk sira defisiente nian. poténsia, sira sei hatudu prestasaun. Prestasaun ida-ne'e sei inspira ba maluk sira la ho defisiénsia. Ne'ebé mós governu investe kondisoens di'ak liu ita-boot sira-nian, balun di'ak liu ita-boot sira-nian, ba maluk sira ne'ebé ho defisiénsia liuliu espesiál ba sira. Atu nune'e sira ne'ebé maka iha munisípiu ne'ebá, iha área rurál ne'ebá, ne'ebé loroloron hetan diskriminasaun. Loroloron hetan negasaun husik husi ninin. La tau iha sira hanesan iha ema ho la ho defisiénsia, prestasaun ida-ne'e bele simboliza ita-boot sira, ita-boot sira-nia orgullu, ita-boot sira-nia luta, atu tau sira hotu-hotu iha oin. Atleta kontinjente hamutuk na'in 15 ne'e desloka hodi bá partisipa eventu internasionál ASEAN Para Games ba dala 11 iha Solo, Indonézia, iha loron 26 fulan Jullu, no fila fali mai Timor-Leste iha loron 8 fulan Agostu. David Gonçalves, GMN.